be with you in a moment. Hello, testing. Be with you in just a moment. Boker Tov. Okay. Boker Tov to everyone. Emily, if you could type in whether you can hear my sound okay. I'm still trying to figure out our sound anomalies, but it may just be our speaker, not necessarily what you're hearing online. So if you could let me know that the sound is, well, whether you're hearing me or not hearing me, it's really the question. So please type in whether you're hearing me, Emily. Thank you. Welcome to Agudath It's Ahayem Synagogue here in Montgomery, Alabama. I am Rabbi Scott Kramer. We are praying the morning Shacharit service. And in just a moment, we will begin on page 6 of the Birkot HaShachar, the blessings of the morning. Thank you so much, Emily. I appreciate that. And we will please rise if you are able. We are praying out of Siddur Sim Shalom weekday. And if you are using that Siddur, turn to page 6 and please rise for the Birkat HaShachar. If you're using another Siddur, well, you're on your own with page numbers. So we begin page 6. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lasech vivin lavchin ben yom uven laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam chesani betzalmaho. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam chesani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam chesani ben charin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam pokeach ivrim.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam habisharimim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam matir esarim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam zakev kufufim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam rakal haaretz al hamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam hamechin mitzadei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam ozesra bigvurah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam ot Israel b'tifara. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam hanotehin layoev koach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam. Utenenu hayom v'choyom lachin lachesed rachamim b'necho v'necho en v'dig malenu chasadim tovim baruch atah Adonai gomeh chasadim tovim le'amo Yisrael. You may be seated. We continue on page 14 with Psalm 30. Mizmor shir chanukah b'ile David. Afachtimis bedil mochali pitak tisaki vasganisim chalaman yizamech vod veloidum maranai lahai le'elohim modeka. We rise, page 16, for Baruch She'amar. Baruch She'amar ve'yahulam Baruch hu zevereshit Baruch hamehev yoseh Baruch zerem kayim Baruch mirachim al haaretz Baruch mirachim al habriot Baruch mishalim sachar tov l'rehav Baruch chai v'kayam lanetzach Baruch pedomatzio Baruch shemo Baruch Adonai Eloheinu melech haolam. Yachid chel mi melech mishbach v'deshma gadol Baruch Adonai melech mehulal batishpachot. You may be seated. Continue on page 21. Ashrei yoshvei veitecha dilu chasel Hashem shikach lo Hashem shanan hayelohav dilil David. Tilat l'nayda berpi hi vivoreko basar shem kochilelam voed vanachnu nevarech yom natavilam. Hallelujah. Page 25 in the middle, Psalm 150. Hallelujah, hallel b'kodesh b'kiya uzo. Hallelujah v'gvrotav halagrav gudlo. Hallelujah b'tekaf shafa. Hallelujah meneva v'chinor. Hallelujah b'tofa macho. Hallelujah b'menim v'yugav. Hallelujah b'tzitz le'shema, hallelujah b'tzitz le'trua, kol neshamat halayah, hallelujah, kol neshamat halayah, hallelujah. Baruch Adonai le'olam amen v'amen, Baruch Mitzion shchen Yerushalayim, hallelujah. Baruch Adonai Elohim Elohei Yisrael senifla levado, u'baruch Shem kavado li'lavim melech vet koharetz. Amen v'amen. Page 29. Yishtabach shimcha le'ad malkeinu. Baruch odvedod mi'atav yad olam, Baruch et Adonai melech gadol batishpacho, elodot Adonai niflot, haboche b'shirei zimra, melech ochei ha'olamim. We rise, page 30, for the beginning of Shacharit, for the Baruch Hu, the call to worship. Baruch Hu et Adonai hamavorach, Baruch Adonai Baruch Lilam Voed. Baruch Adonai Eloheinu Melech Olam. Yotzei V'recho Shecho Say Shalom Avarei Et Hakol. You may be seated. Amei Elot V'lador Hi Melechim Barachamim U'V'tumach B'chum.
ברוך גדול דהייכים והזרי חמת טוב יצר כבוד לשמו מאורות נתן סביבות תוסו פינות צבאיו קדושים וממשדי תמיד תפרח אדוני אלוהינו שבח מעשה ידיך ואמרי שעשיתי יפרוך עשילה תפרח סורנו מלכינו וגאולנו ברי קדושים וכולם פותחים את פיהם בקדושת טהרה בשבב זמרה וערכים משבחים וערים מריצים ומקדישים וממליכים את שמו אל המלך הגדול גיבור בנו קדוש הוא וכולם מקבלים עליהם ומלכות שמיים זה מזה ונודרים רשות זה לזה להקדיש לעצמם מנחת רוח בשפה ורבנים הקדושה כולם כאחד עונים ויאמרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו ואופנים וחית הקודש פרש קדום מנצל מצרפים לימתם משבחים ויאמרים ברוך אדוני ממקומו ברוך כבוד לאל ברוך נמות ייתנו. We're at the bottom page 31. אור חדש על ציון תאי ונזכה כולנו מהרה לאורה ברוך אתה אדוני יוצר הביאות. page 32. עברה בבתנו אדוני אלוהינו חמלה גדול ותחמלת עלינו. וקרבת על נשימך גדול סלע באמת להודות לך יחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בימו ישראל באהבה אל מלך נאמן. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום נא לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך וקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך ויום שמות. ויאמר אדוני משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם ויעשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורתם ונתנו על ציצית הקנה פתיל תכלת והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תסגרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אמת. לדוברו קיים ושמו קיים וחיסון נכון מלכותו ואמונתו לעד קיימת. We're at the bottom of page 34. Testing.
Emet shatahu Adonai Eloheinu ve'elovotenu malkeinu melech avotenu goelenu goel avotenu yotzenitzur yushatenu podenu matzilenu me'elam shemecha ein Elohim zulatecha ezrat avotenu me'olam Magin Moshe Levneim. Di lo le'elyon brachim vrachim Moshe uvenesh chalachan neshira b'simcha rabba v'yimachu chulam mi chamocha bo'ilim Adonai mi kamocha nedav kodesh narati lo tosef ele שירה חדשה שיבחו גאולי שמחת שפת הים, יחד כולם הודו והמלכו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ותכין עמך יהודה וישראל, גואלנו נאי צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. We rise for the Amidah. Pages 36 through page 44. We will begin together for the first three barachot, page 36b. Baruch Ata Adonai Eloheinu v'levatenu Eloi Avraham Eloi Yitzchak v'Eloi Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, El Gadol Gibor v'Hanara Elinyum, Gomer Chassidim Tovim v'Konei Yaakov, V'Zocher Chastei Avot, Umevigu Elivnei v'Nehem, Naman Shema B'Yahava, Melech Ozer Foked Umashim Again, Baruch Ata Adonai, Magin Avram Ufakid Sarah, Ata Gibor Lilam Adonai, Mechayem Etimato Rav Lo Shia, Mashiva Ruach Merida Gashem, Mechalkeh Chaim b'chesed, Mechayei Meitim b'rachamim rabim, Samech naflim v'rafei cholim u'matir asurim, Mekayem monoto l'shenei afar, Michamocha b'gvorot u'mido melach, Melech memit, Mechayem atzmiach Yeshua, V'ne'eman ata l'chayot meitim, Baruch ata Adonai, Mechayei ha-meitim, נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו משמי מרום, כגרבה יד אביך, וכרזל זה ויאמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו, לימתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, דברי קדשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם מלך ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד גודלך, ונצח נצחים קדושך תנקדיש, ושבחך מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי המלך קדוש וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, הוי לקדוש.
Okay, I'm going to change the cam angle for a minute. We will now continue with the virtual Torah service. Please rise as the ark is opened, page 65. ויהי בן צהרון ויאמר משה קומרני ויפוץ אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו גדלו לאדוני תהיה נרממה שמו יחדיו לך אדוני הגדולה והגבורה והנצח וההוד כי כל בשמיים ובארץ לכל מלאכה מתנשא לכל ראש. רוממו אדוני אלוהינו וישתחו לאדם רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו וישתחו להר קדושו כי קדוש. Adonai Eloheinu. You may be seated. We are in the second Torah portion for the year. This is the portion of Noach. And for the weekday Aliyah, we read from the beginning of the story, the beginning of the flood story, beginning with Noah and the charge that God gives Noah to begin creation anew. I will chant the three aliyot with a slight pause between. We begin Genesis chapter 6, verse 9. Hele toledot Noach Noach ish sadik tamim haya b'toratav et ha'Elohim italech Noach vayoled Noach shlosha banim et Shem et Ham v'et Yafet ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. והיה אלוהים את הארץ, והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, קץ כל בשר בא לפני, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ. עשה לכל תיבת עצי גופר קינים, תעשה את התיבה, וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. וזה אשר תעשה אותה 300 אמה, אורך התיבה 50 אמה רוחבה, ו30 אמה קומתה. צוהר תעשה לתיבה, ואל אמה תכלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצידה תשים תחתיים, שניים ושלישים תעשה. The second aliyah, Genesis chapter 6, verse 17. ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים כל אשר בארץ יגבה והקימותי את בריתי איתך ובתאל לתיבה אתה ובניך ואשתך שבניך איתך ומכל חי מכל בשר 2 מקום תביא אל התיבה לחיות איתך זכר ונקבה יהיו. Third and final aliyah, Genesis chapter 6, verse 20. מעוף למיניהו, מן בהמה למינה מכל, רמס אדמה למיניהו, 2 מקום יבואו אליך להחיות. ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל, וספת לך והיה לך,
ולהם לאוכלה. ויעש נוח כחום אשר ציווה אותו אלוהים כן עשה. Now I will read the second half of the description of the portion of Noach from well-versed in Scripture, the first 5 books of the Bible, in contemporary rhyme with Cantor Elias Ruchvar. I read the first half on Monday. After 40 days and nights, the raining ceased. After 110 days more, the water level decreased. Eventually, the ark came down to rest on Mount Ararat in the west. God spoke to Noah in the ark and said, "It's time to disembark." Noah got right down and built an altar to show his thanks. He did not falter. God smelled Noah's burnt offering and promised no more floods to bring. God said, Be fruitful and multiply. Replenish the earth now that it's dry. God gave that order once before, but adds, feel free to be a carnivore. But blood you must not consume. But if you do, it spells your doom. If you shed blood, your blood will flow. If for mankind once again must grow, my covenant now with you I make, and all your seed I'll not forsake. And all the creatures you took with you are part of this grand covenant too. God set his rainbow for all to see as a token for eternity. A vineyard Noah cultivates, and drunkenness soon demonstrates. He gets uncovered in his tent, much to his son Ham's amusement. The other sons were more discreet. They covered Dad, but did not peek. Noah, when he comes to raves and rants, cursing all Ham's descendants, and all we read in chapter 10 is genealogies of men. Chapter 11 tells the tale of the attempt to no avail to build a tower to the sky, and thus God's power to defy. But God went down to thwart their plans and scattered them to many lands. So that's why we don't all speak Chinese or English, French, or Portuguese. The Sedra stops short of our first parasha. The Sedra stopped short of our first patriarch, the first monotheist who made quite a mark. 3 great religions would call him Pop, but I'm getting ahead of myself, so I'll stop. It's cute. Offer a Misha Berach for those in and out of our community in need of a special blessing for physical, spiritual, emotional healing. Mi sheberach avotenu Avram Yitzchak Yaakov Shevkarach V'lehu Yivrech V'rapeh et Terry Aronoff, Helen Byrne, Rhonda Blitz, Brooke Ben Elisheva, Arnav Fash, Sheila Gidger, Chana Batsara, Linda Smith, Marjorie Allen, Charles Miller, Sherry Russ, Sharon Redding, Iris Butt, Rivka, Becca Martinez, Isaac Ben Joseph, Mike Olson, Marsha Orange, Elisheva Batsara, Harab Malki Tzedek Ben Barucha, Jerry Weisenfeld, Kate Booley, Jeannie Meisler, Miriam Batina, Tara Martinez Fernandez, Liz Woko, Deanna Barber, Miriam Bat Rivka, Taraz Bat Ruth, Mark Platnick, Marlone Jermaine Barnes, Virginia Madden, Renee and Maddie Raminga, Raymond Labato Jr., Natalie Copeland, Christopher Hill, Ed Jackman, Colton Gower, Scott Decker, Terry Raminga, Bela Bus, Rivka, William Williams, Marilyn Fadomsky, Benjamin Ben Miriam, Wayne Knox, Jack Polakar, Jim Mittenswy, Lucy and Tilly Caldwell, Rachel Manning, Vinnie Marnstein, Linda Simons, Todd Bapp, Michelle Zucker, Or Simcha Dvor Batina, Dana Driscoll, Eugene Labato. Okay. And any other names that need to be added? I see none. Okay.
V'et kolchim b'kila kodosha Agudath Ezerat Zachem v'kila Temple Beth Hor Kadosh Brochim Alei Rachamim Aleim Lachazikam Rabotam V'shlach Leim Erforshlim Menashemat V'nefesh V'daguf B'toch Sha'ach Alei Yisrael V'chazek Yidei Askin B'tzarchehem Hashtabegalav Izman Kariv V'nomahir Amen. A refuah shlema to all those in and out of our community that are suffering. I wish you a complete and quick healing. We now will put our virtual Torah away as the ark is open again, page 76. Hallelujah, Shem Adonai, ki niskav shemo levado, hodo al eretz v'shamayim v'adyon ken li'amo, tilacho chasid av levnei ascham kavo, hallelujah, leDavid mizmor, l'Adonai chem la tevel v'yoshveva. Page 77. Uvnucho yomar. Ki lakach tov natati lachem torati al tazovu et chayimi lamachazikim ba v'tomcheha meushar Deracheha darchenoam v'chol netivoteha shalom hashivenu Adonai elecha b'nashuva chadish amenu chadish amenu. You may be seated. We continue on page 78. Ashrei Yosef Eidecha. Tilat Adonai Dabar Vivarech Ki Tilat Adonai Dabar Pi Vivarech Obasar Shem Kachililam Vad Vanachnu Nivarech Yametavilam. Hallelujah. Lam Natzech Mizmor LeDavid. Adonai Shemech Yinenu V'yom Kareinu V'letzion Goel V'shef Kuvnu Adonai. Page 80. V'yata Kadosh Oshet Dilat Yesav V'kozaz Av Yamar Kadosh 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 Adonai Tzvot L'charetz Kavodo. Vatisei Ruach V'shmachorei Korash Gadol Baruch V'Adonai Mim Kamo. Adonai Mloch Lelam Vohid. Page 81. Vayivtechu v'cho yedei smech klovs of the Jeshech Adonai Adonach v'tzmantzid go yagdir Torah aviyadi. Here we rise again as the ark is open for Aleinu, page 83. Aleinu l'shabeach ladon hakol l'teit kedula liotzer b'reishit shelo asan kagoyei haratzot v'lo samanu kamishmachot hadama
שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. גגדו בתורתך, אדוני מלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Echad. You may be seated. Those observing Yahrzeit and those who mourn, however, remain standing and join me for the Kaddish Tome, page 84, the Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitgadash shemei rabba b'yoma devra chirutei v'yamlich malchutei b'chayechon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael Ba'agala v'zman kariv imo amen. Yehi shmei rabba mevarach le'elam olmei maya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitchomam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudisha b'richu. Le'elam min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechamata da'amiran b'yoma v'yimeru amen. Yehi shlama rabba min shemaya Ahayem aleinu v'al kol Yisrael v'meru amen. Oseh shalom b'imramav u'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'meru amen. You may be seated. We complete our service for the Psalm for Thursday on page 89. On the fifth day of the week, the Levites recited the Psalm in the temple. For the leader upon the Gittit, a psalm of Asaph, sing with joy to God our strength. Shout with gladness to the God of Jacob. Strike up a melody, sound the timbrel, play sweet tones on harp and lyre. Sound the shofar on the new moon, and again on the full moon for our festival days. It is the law for the people of Israel, statute of the God of Jacob. God ordained it for Joseph's descendants when he rose against the land of Egypt. I have heard the speech that I had previously ignored. I removed the burden from their shoulder. Their hands were freed from the load. When you called out in distress, I rescued you. Unseen, I answered you in thunder. I tested your faith at an oasis in the wilderness. Hear this morning, my people, Israel, if you would only listen. There shall be no strange God in your midst. You shall not worship an alien God. I am Adonai, your God, who brought you up out of Egypt. Open your mouth wide, and I will fill it. But my people did not listen. Israel would have none of me, so I let them persist in their stubbornness. I let them follow their own inclinations. If only my people would listen to me, if only Israel would walk in my ways, how quickly I would subdue their foes and strike out at their oppressors. Enemies of Adonai shall be humbled, their downfall shall be unending. But you I will feed with the richest of wheat, with honey from a rock I will satisfy you. I wish you all a Boker Tov, a good rest of day. We'll be back tomorrow evening for Kabbalat Shabbat. I'm looking forward to that at 6 p.m. And of course on Shabbat morning at 9:30 a.m. And then again for Havdalah, but this time on Zoom, on Saturday night at 7 p.m. We have a time change this week. It's at 7 p.m. And I hope that you are all able to join us. And I just wish you a Boker Tov.